Bugüne kadar çoğunluğu roman olmak üzere 100'e yakın esere imzasını atan, eserleri 30'un üzerinde dilde ve ülkede yayınlanan, eserlerinin 300 milyonun üzerinde kopyası satılan ve tam adı Stephen Edwin King olan ünlü yazardan yalnızca Amerika'nın değil dünyanın en iyi yazarlarından biri olarak bahsetmek yanlış olmayacaktır. Şimdi ise kısaca hayatına göz atalım. 21 Ekim 1947 Maine, Birleşik Devletler doğumlu olup boyu 1 metre 93 santimetredir. Annesi hasta bakıcı, babası ise yazarlık hayali olan bir denizcidir. David adında kendinden büyük bir erkek kardeşi vardır. Bir gün babası sigara almak için evden çıkıp asla geri dönmeyene dek normal bir aile hayatı olmuştur. Sonraları ise akrabalarının yardımıyla geçinen aile birçok kez yer değiştirmiştir. Yazarlık kariyeri 1959 yılında kardeşiyle birlikte yayınladıkları Dave'in Paçavrası isimli yerel bir gazeteyle başlamıştır. 1970 yılında Maine Üniversitesi'nin Fen Fakültesinden mezun olmuştur. Mezuniyetinden sonra Robert Browning adlı şairin Childe Roland Karakule'ye geldi adlı eserinden etkilenerek Karakule adında bir roman yazmaya karar vermiş ancak maddi yetersizliklerden dolayı bu isteğini ertelemek zorunda kalmıştır. Bir süre yakıt istasyonunda saati 1.25 dolara pompacı olarak çalışmıştır. Kütüphanede tanıştığı Tabitha Sufrus ile 2 Ocak 1971 yılında evlenmiştir. Öğretmenlik yaparak ailesinin geçimini sağlayan King, yazma tutkusundan asla vazgeçmese de para kazanamadığı için ümitsizliğe kapılmıştır. Yazdığı kısa hikayelerden birini okuyan eşi Tabitha, kocasını yazmaya devam etmesi konusunda teşvik etmiştir. Stephen King de öyle yapmış ve Carrie isminde kısa öyküsünden tam $400.000 kazanmıştır. 1999 yılında bir Haziran günü yürüyüş yaparken bir aracın çarpması sonucu akciğeri parçalanmış, kaburgası ve bir bacağı kırılmıştır. Ciddi operasyonlar sonucu sağlığına kavuşan King hastanede yakın bir hikayeyi konu alan eseri Misery'e atıfta bulunan esprilere maruz kalmıştır. Ayrıca iyileştikten sonra kendine çarpan aracı satın almış ve bir beyzbol sopasıyla aracı parçalamıştır. Daha çocukken bir arkadaşının kaza esnasında trenin sıkıştırması sonrası öldüğünü görmesi bu tarz hikayeler yazmasına sebep olmuş olabilir. The Rock Bottom Remainders isimli bir müzik grubunda bir yıl kadar gitar çalmıştır. 80'li yıllarda bir süre uyuşturucu ve alkol sorunu yaşamıştır. 3 çocuğuyla birlikte 5 kişilik bir ailenin reisi olan King'in eşinin yayınlanmış 7 romanı bulunmakta, büyük oğlu babası gibi korku hikayeleri yazmakta, küçük oğlu ise kısa hikayeler yazmaktadır. Stephen King'in 13 sayısı ile ilgili fobisi bulunmaktadır. Yazarken 13 sayısında asla durmayıp sürekli yazdığını, okurken rakamların toplamı 13 olan sayılarda asla kitaba ara vermediğini ve hatta evinin arkasında bulunan 13 basamaklı merdiveni daima 12 adımda tamamladığını bizzat kendi söylemiştir. Aldığı uyuşturucu ve alkolün de etkisiyle Cujo isimli romanında kaleme aldıklarının çok azını hatırladığını itiraf etmiştir. Yazarlık kariyerinin başlangıcında bazı yayın evlerinin yılda sadece bir kitap yayınlama kuralı olduğundan Richard Bachman takma ismiyle 7 roman yayınlamıştır. Hayvan Mezarlığı isimli romanını yazarken konuya kendini kaptıran Stephen King, depresyona girmiş ve bir süre romanı bitirmeye korkmuştur. 1999 yılında kendisine dair sarı nokta hastalığı teşhisi konduğu açığa çıkmıştır. Onlarca eseri filme uyarlanan yazar, bu konuda dünya rekorunun da sahibidir. Lütfen abone olmayı unutmayın.